Ya udah ya. Udah siapa sih? Udah, belum, jangan.